Selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri. Bugün informatsion programmasını seyir etesiñiz. Sizler içün men, Gülsum Halilova, çalışam ve yayınımızğa teşrif buyurğan musafirimizni selâmlamaqtan ğayet memnünim. Bu, Qırımtatar Milliy Meclis reisi Refat Çubarov. Refat ağa, selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Hepimize bu başlanğan 2023-nci sene hayırlı olsun. Cümlemize sağ oluñız ve zaten 2023 sene böyle çoq fazla olmasa da güzel haberlernen başladı, zira 31-nci dekabr 2022 senesi biz çoqtan beklegenimiz esirlikten daa Mariupolde esir alınğan Asan degen demek dohtor, ekim, qırımtatarı azat etildi, şimdi artıq Ukrainada özgür bir şekilde tedaviylev keçe. Siz bu haberlerni nasıl qabul ettiñiz? Zira men bilem ki, siz de bir çoqlarnen beraber Asannıñ taqdiri aqibetinen çoq meraqlanğan ve bu yöñelişte iş yapqan insanlar sırasındasız. Bu Mariupolde cenk vaqtında rusların esirligine tüşken soydaşlarımızı qurtarmaq içün kerçekten de çoq insanlarımız çalıştılar. Qırımtatar Milliy Meclis azaları çoq meraqlandılar. Bizim millet vekillerimiz, Mustafa ağamız, Ahtem Çiygoz, Rustem Umerov, çoq yerlerden insanlarımız çünki beklediler ne vaqıt Asanı azat etecekler. Çünki Asan bu kendisi azırlayıp ve dağıtılğan videolara köre çoq tanılmış böyle bir insan oldı. Mediada çoq böyle körümli, çünki hatırlaysıñız, Türkiye Cumhuriyetiniñ prezidentine Erdoğanğa böyle çağıruv sözlerini seslendirmişti. İşte ne olsa da 31-nci dekabr, geçen seneniñ soñki künü saat on ekilerde haber aldım, dediler ki, çoq beklediklerimiz yerine kelecek kibi körüne, eger siz Sumı şeerine saat beşlere yetiştirseñiz, belki o vaqıtacek biz bu Rusiye esirinde olğan Ukraina askerlerini deñiştire bilirik, deyip böyle haber ettiler. Elbette, men bütün işlerimi bıraqıp, Sumı şeerine gittim, çünki kerçekten de Asanı böyle şahsiy tanımasam da, amma epimiz o balanı çoq sevmiştik ve yetiştirdim işte. Gelen soñ biraz orada bekledik ve Azov stal bu podvallarında eserlengen askerlerin bir gruppasını getirdiler. Men bir 35-40 kişini kördim. Hepisi çoq böyle yorulmuş, ezilmiş, çoq arıqlar balalar. Dersiñ ki, bilmeyim, böyle aylarnen olarğa aş vermediler. Asanı bile qarşıladığım vaqıt bütün qabırğalarını böyle çözmesinden böyle duydım. O qadar bala arıqlanmış, amma çoq gülümsirek, böyle çoq madesi ya da morali bile yüksek. İşte bir kereden nasıl burada hepsini soradı. Men de dedim, sen biraz kendiñe kel da, şimdi sizi hastahaneye, gospitale alıp baracaqlar. O yerden soñ istediğin insanlarnen kendiñ körüşirsiñ. İşte bildirdim ne qadar milletimizde bile sevgili bir kişi olğanını. Soradım yaqınları içün. Dedim ki, hospitalde olduğım vaqıt ayrı bir özel istekleriñ ya da sorularıñ olsa, biz meclis olaraq yardımcı ola bilirik. İşte ne olsa da bala qurtarıldı ve biz buña çoq memnunmız. Allağa şükürler olsun, aqiqaten de tedaviylengen soñra ve özüne kelgenden soñra biz de Asannen canlı yayınğa çıqıp, belki de yazı bir şekilde material azırlarmız ve vatandaşlarımızğa onıñ ikâyesini tez teferruatlıca ve tafsilâtlıca tarif etermiz dep ümüt etem. Size, size bu da çoq uyğun olacaq, çünki sizler onı evelden bilir ediñiz, çünki Asan bu 2015-nci senesi blokad tedbirimizde iştirak etken kişilerden birisi edi ve o zamandan bir-birleriñizi yahşı bilesiñiz. Yahşı tanıymız, atta Azovstalde bulunğanı vaqıtta bizim canlı yayınlarımızğa çıqqan ve çağıruvlar yapqan edi. Soñra biz türkçege çevirip, onı da Türkiyede tarqatmağa tırıştıq ve ümüt etemiz ki, yaqın vaqıtlarda böyle bir material azırlığı olacaqtır. Şimdi 2022 senesine kelecek olsaq, men neticeler aqqında ve asıl da bu sene aqqında siznen tafsilâtlıca laf etmege ister edim, zira er birimiz içün zor bir sene oldı desem, yalan olmaz. Siz hatırañızda bu seneni nasıl bir şekilde hatırlaycaqsıñız, aqılıñızğa nasıl ketireceksiñiz? Şimdi endi nasıl hatırlasaq, hatırlamasaq, o seneni, Allaya şükür, yaşadıq ve bütün bu zorluqları milletimiznen beraber ötkerdik. Amma böyle şimdi ayrı-ayrı keçken seneni böyle hatırlaycaq olsam, işte birinci ay ya da bir buçuq ay, yanvar, fevral ayı ne vaqıt cenk başlanacağını böyle beklemiştik. Çünki Rusiye tap 2021 senesi noyabr aylarında bütün dünyayı qorqutmağa başlamıştı. Hatırlaysıñız, Putin bir-eki çıqışuvlar yapmıştı. Dedi ki, işte NATO 1997 sıñırlarına qaytsın, öyle olsun, böyle olsun. Ve Ukrainanıñ sıñırlarınıñ yanında, etrafında çoq yüz biñlernen, on biñlernen ve yüz, soñ yüz biñden ziyade askerler toplamağa başladı. Ve hepisi işte bugün cenk başlanacaq, yarın cenk başlanacaq, böyle yaşamıştıq. Ve Qırımtatar Milliy Meclisiniñ faaliyetinde çeşit türlü böyle sivil toplumlarımızın faaliyetlerinde insanlarımız çalışmalarında işte böyle bir azırlıqlar körgen gibi böyle davrandılar, azırlıqlar alıp bardılar aslı. Amma 24 fevral ne qadar sen azırlansañ da, o qadar böyle bir apansızdan keldi ve 24 fevral saba saat dört buçuqlardan soñ beşlere yaqın Kiyevni ve diger şeerlerni bombalamaq başladıqlarından işte cenk hepimizin hayatımıza böyle bir kereden geldi ve mana bugünecek bu cenknen yaşayıq işte o qadarlıq. Siziñ fikiriñizce, bu biz zaten cenkniñ 2014 senesi asıl cenkniñ başlağanını bilemiz Qırım işğalinen ve bu sekiz yıl devamında, demek, biz bu cenkniñ gibrid bir yöñelişi ve ilerileyişi aqqında laf ete edik, tarif ete edik ve ilâhre. Şimdi böyle bir aktiv faza başlanacağı asıl da siziñ içün beklenilgen bir protsess edimi? Yani bu zaten olacaq bir şey edimi ya da bunı toqtatma imkânları mevcut edi? Siz söylediñiz çoq doğru, çünki Rusiyeniñ Ukrainaya qarşı bu basqınlığı cenk şekilinde, çünki askerlernen, tanklarnen, uçaqlarnen bu basqınlıq 2014 senesi şubat ya da fevral ayında başlamıştı. Amma 2022 sene 24 fevralde böyle çoq keskin ateşli böyle cenkke çevirildi ya da aktiv fazası söylediğiniz gibi başlandı. Ve böyle cenk Rusiyeniñ tarafından 2014 senesi Ukrainaya qarşı başlanğan cenk böyle keskinleşecegini bizler düşünür edik. Burada şimdi men ana vaqıt keçti de soñundan aqılmı, aqılını topladı demesinler. Çünki menim Facebook'umda misal içün er bir şeylerni o vaqıttaki yazılğanlarını oqumağa mümkün. Ve Rusiye Ukrainaya daha çoq keskince böyle basqınlar yapacağını hepimiz bekler edik, beklerdik. Amma men misal içün şahsiy böyle Rusiye bir daqqa içinde Ukrainanıñ her bir bölgesini bombalayıp da roketlernen böyle saldırıp da başlayacağını gerçekten de düşünmemiştim. Men belledim işte mana bu Donbass taraflarına askerleri gönderirler ve orada gerçeklenir bu savaş, cenk, uruşlar orada çoq qanlı olabilir. Qırımdan askerler çıqıp Herson tarafını basıp, bu Mariupol, Rostov, Rusiyeniñ işte sıñırlarını Qırımnen ekleyip da suv meselesini çezmesine adımlar yapa bilirler deyip tüşünmiştik. Amma kene de qaytarıp söyleyim, böyle biñler kilometr uzunlığında böyle bir kereden cenk başlanacağını men o qadarlıq tüşünmemiştim, amma 21-nci asır, şimdi roketler, çeşit türlü bu modern silâhlar ve rusların fırsatları vardı ve olar bunı qullandılar. İşte bir kereden bütün Ukrainanı ateşleştirmege tırıştılar ve bugün de bu planlarından da vazgeçmediler. Bu 2022 senesi Ukraina devletiniñ em özüne, em de dünyağa köstergen angi bir muvafaqiyetlerini şahsen qayd eter ediñiz? Siziñ içün eñ çoq böyle şaşırtqan Ukraina tarafından ne oldı? Birinciden, Ukrainanıñ silâh quvetleri bu qadar işte bu ucumğa, bu uruşqa dayanıp, qısqa bir zamanda qarşılığını bermege başladılar. Bu birincisi. Ekincisi, bu bölge, bölgeler, bölgelerde tiklengen askeriy taburlar ya da işte bu güçler, territorialnaya oborona, burada biñlernen insanlar bir-eki kün içinde tek Kiyevde ya da ayrı bir bölgelerde degil de, bütün Ukrainada bu Ukrainanı qorçalamaq içün kendileri kendi isteklerinen yazıldılar ve qollarına silâh alıp, ruslar kelgen yerlerde çoq faydalı oldılar Ukraina silâhlı quvetlerine. İşte, nasıl olsa da, ne qadar deseler desinler, bu 24-nci fevralge böyle Rusiyeniñ çoq küçlü böyle uruşına azır yeter kerek qadar ya da yeterli qadar Ukraina azırlanmadı deseler de, amma Ukraina silâhlı quvetleri azırlıq kördi. İşte silâh, yeterli silâh qollarında yoq edi, amma bir-eki afta önce silâhlar da kelmeye başlamıştı, hatırlasaq, Cevelin ve diger silâhlar 24-nci fevralden soñ kelmedi, ondan biraz önce kelmeye başladı ve ya Bayraktarlar, bularnıñ hepsiniñ çoq faydası oldı ve işte iqtidar da öyle ya da ükümet, Ukraina Cumhurbaşqanı, oları da mıtlaq añmağa kerek, kendi yerlerinde qalıp da bütün bu Ukrainanıñ tirenmesini organize yapqanları, çoq da yapqanlarınıñ çoq büyük rolü oldı. İşte iqtidar yerinde, askerler yerinde ve millet de bularnıñ etrafında çoq birleşti. Yani Zelenskiy ve onıñ şahsiy faaliyetleri sizni şaşırttımı? Şaşırttı demesi belki böyle çoq doğru söz degildir, amma Lider oldumı çoq halqnıñ közünde? Quvandırdı demege mümkün, çünki çeşit türlü olabilir edi, amma olğanı hepsini böyle quvandırdı ve böyle bir işanç ve inanç berdi. Çünki bazıları buña da biraz ters baqalar da, deyler, ya qaçsa edi, bu qadar Ukraina tirenmez edimi? Yoq, baqıñız, er bir kişiniñ kendisiniñ rolü bar ve kendilerine böyle alıp barğanlarından insanlar bir-birlerine destek bereler. Cumhurbaşqan orduğa destek bere, ordu milletke destek bere, şahsiy insanlar toplumğa bereler. İşte onıñ içün burada çoq insanlar yerlerinde becereceklerini yaptılar ve bundan işte. Ukraina Rusiyeniñ bu bütün saldırılarına dayandı ve qarşılıq berdi. Çünki bilesiz, men bazılarda böyle analitiklerni diñleyim de, olarnıñ çoqusı şöyle dey, deyler ki, demek, bu savaş, Rusiyeniñ Ukrainağa ilân etkeni cenk ve ilâhre böyle bir lokal savaş olaraq qala bile edi ve faqat Ukraina devletiniñ, Ukraina iqtidar temsilcileriniñ yapqan em diplomatik, em siyasiy, em içtimaiy, demek, muzakere siyaseti neticesinde bu savaş böyle lokal savaş tezisinden artıq otoriter rejimlerge qarşı sivil dünyanıñ, demek, bu demokratik dünyanıñ alıp barğan bir savaşı tezine çevirildi, cümlesine çevirildi. Sizce bu doğrumı? No, yanlış demey olmam, amma biraz qara maña köre biraz oqurtıldı böyle. Şimdi birinciden bu cenk şimdi Rusiyeniñ bu bütün dünyağa qarşı bazı yerlerde açıqtan, bazı yerlerde içlerinden, gizliden böyle olğan planlarını açıqladı ve dünya bu Rusiyeniñ planlarını soñunacek añlağan soñ bunı qabul etmedi. İşte, söylemeye, oña ketirmege isteyim ki, bu cenk birinciden dünyada bu Rus Federasyon şekilde saqlanılğan Rusiye imperializmsiniñ planlarına qarşı bir cenk ve rus imperialistleriniñ planlarını soñunacek endi yoq etecek böyle bir, maña köre, dünyada böyle bir olay qalacaq. Ve bundan soñra Rusiye Federasyonı devlet olaraq, maña köre, çoq böyle bir deñişik şekilde olacaq. Şimdi nasıl olacağını da o qadar farqında degiliz, amma çoq ister edim ki, bu sıñırlarda iç saqlanmasın ve belki de Rusiyeniñ bugündeki bu içerindeki olğan bazı basılmış böyle kendi isteklerinen birleşmegen milletler orada bağımsız qazana bilirler ve bağımsız qazanıp kendi devletlerini qura bilirler ve bunların içinde çeçenler, bazı diger orada Kavkazda yaşayan milletler ola bilir, tatarlar ola bilir, başqırtlar, udmurtler. İşte o sebepten şimdi söylemeye mümkün böyle bir demokrasi içün cenkte, amma birinciden bu 21-nci asırda Rusiye milliy bu ideyasından yeni bir raşizm, endi faşizm de degil de, raşizm ya da böyle ayrı bir dünya qarşı olğan ideologiyanı qırmaq içün böyle bir cenk men körem. Amma bu da az degil, çünki Rusiye şimdi daa bir qocaman bir devlet, qolunda bu nukleer ya da atom bombaları var ve o sebepten Rusiyeniñ bu pis ideyasını şimdi qırmaq içün bu çoq büyük bir qazanmadır bu dünyada. Amma diger taraftan Ukraina siyasiy yöneticiligi, arbiy yöneticiliginiñ aytqan sözlerine baqacaq olsaq, Budanov olsun, Danilov olsun, Reznikov, Zelenskiy ve daa bir çoquları Ukrainanıñ 91 senelerine qaytacaqları aqqında laf etkenleri vaqıt sanki dersiñ bu nükleer savaş tehdidi olmaycaq kibi aytalar. Yani sanki olar o qadar eminler ki, Putinniñ bu nükleer silâhnı qullanmaycağına, Qırım da dahil olmaq üzere er bir topraqlarnı yaqın vaqıtta alacaqlarını aytalar. Demek ki, iqtidar bir şey bile. Nasıl siz köresiz? Şimdi Moskova taraftan bu atom bombalarını qullanması içün şantaj işi toqtatılmadı ve devam ete. Amma dünya taraftan da endi bu şantajğa böyle çoq qorqunen böyle diqqat etenleri azlaştı. Şimdi, ebet, Rusiyeniñ bugün Rusiyeni yönetilgen ya da idare etkenleri tek Putin degil, onıñ yanındaki yaqınları çoq yahşı añlaylar ki, böyle qullanacaq olsalar da, Alla köstermesin, Amma öyle bir qarşılıq olacaq ki, qullandıqları vaqıt endi kendileri yoq olacaqlar. İşte o sebepten şimdi böyle Rusiye tarafından atom bombaları qullanacağı riski böyle biraz azlaşqan kibi körüne. Amma soñunacek böyle olmaz demege şimdi keregi de yoq, biraz bu diqqatlığını devam etmege kerek, çünki burada başqa sebepler ola bilir. Misal içün, hastalıq sebebi ve keregi vaqtında Putinniñ bu sersemlediğine belki yanındaki olğan kişiler qarşılıq köstermege olmazlar da, becermezler de ve o sebepten, Alla köstermesin, bu silâhlar qullanılmağa başlana bilir ve ondan soñ qarşılıq da kelse, bu cenkni toqtatması aslı mümkün olmaz. O sebepten, maña köre, şimdi dünya buña çoq diqqat ete ve her bir, biz çoq şeyleri daa bilmeyik da, çünki çoq gizli çalışmalar da bar. İster edim, bilmegenlerimizniñ içinde Putinni şahsiy, fizik olaraq böyle yoq ya da, qusura baqmañız, öldürecek böyle planları yerine kelsin da ve bu sersemlengen insan bu böyle dünyanı yoq etecek silâhlarnı qullanmağa yetiştirmesin. Ya Qırım içün siziñ fikirnizce bu sene ne deñişti? Nasıl şekilde soñki sekiz yılnen qıyaslanğanımız vaqıt Qırım içün kelecek deñişti? Şimdi bu dünyanı böyle canlandıran ya da dünyanı kerekli areketlerge böyle aylandırğan mehanizmler o qadar farqlı ki, ve böyle bunı qabul etmege kerek ki, bizler, meselâ, Qırımtatar Milliy Meclisi ya da şahsiy qırımtatarları, milletimiz aslı istedigi, bekledigi, söyledigi 2014-nci seneden 22-nci seneyecek çoq söyledikleri milletimiz ya da bekledikleri dünya tarafından böyle işitilmegen kibi qalmıştı. Yoq, işittiler, qulaqları var. Bizler de çoq yerlerde toplantılarda çeşit türlü qabul etilgen uluslararası qararlarda Qırımnıñ bütün haqsız işğal etilgeni, oradaki bütün milletimizge qarşı yapılğan basqınlıqları, insanlarımızı ezdiklerini, hapislerge bıraqtıqlarını ve Qırım azat etilecegini, hepisini vaqtını bildirmiştik, kerekli dokumentlerge gidirmiştik, qabul etilmiştik. Amma dünya buña böyle bir, bilesiñiz, bir spektakl kibi baqar edi ve bizler İstediğimiz, soradığımız, qıçırdığımız adımlarğa dünya yaqınlaşmaz edi. Misal içün, Rusiyeniñ gaz ve petrol embargosı ya da bütün bu Rusiyenen çeşit türlü bu askerlik yönelişlerde işbirligi toqtatması, bütün bu SWIFT sistemasını qullanması, ilâhre, ilâhre. Ne qadar bularnı 2014-nci seneden berli 2022-nci seneyecek Ukraina taraftan, qırımtatar milleti tarafından, Meclis tarafından iste, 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 istediklendiği vaqıt böyle kerekli cevapları almamıştıq. Amma 22-nci fevralden soñra Bu Rusiye tarafından yapılğan bütün cinayetlerge böyle bir şok alıp, dünya, elbette, endi ne qadar dünya aqılını topladı demege mümkün. Burada bir Batı ülkelerdeki siyasetçilerin canları çoq ağırmasın, çünki işte biñlernen insanları öldürmege kerek edi, bütün Ukrainanı roketlernen bombalamağa kerek edi, onlarce şeerleri yıqtırmağa kerek edi, biñlerce insanları qıynamaya kerek edi. Ve o, o sebepten Batı ülkeleri ve çoq uluslararası teşkilâtlar işte Rusiyeniñ bu yapqan cinayetleriniñ farqına vardılar. Ve şimdi Rusiyeye qarşı çoq, Rusiyeye qarşı bütün bu dünya birleşti desek çoq yañlış olmaz. Elbette, ayrı ülkeler var, bazı kendi oyunlarını alıp baralar Rusiyenen, amma nasıl olsa da Ukrainanıñ etrafında bütün demokrasi ülkeler birleşti. Bu birinciden. Ekinci, ve işte bundan Qırımnıñ azat etilecegi yollar açıldı demege mümkün. Ve çünki Rusiyeniñ bu qadar endi kendisi böyle yüzüni açqan soñra episi añladı ki, ve Ukraina milletiniñ pozisyonı tarafını aldı. Ukraina milletiniñ ve Ukraina devletiniñ pozisyonı öyle ki, Ukrainanıñ topraq bütünligi 1991 sıñırlara bağlı olğan topraqlarnen tiklenecek deyip, şimdi burada başqa iç bir türlü qarar yoqtır. Eger 2022 24 fevralece Ukrainada böyle ayrı siyasetçiler varmıştı ve deyen soyları işte ya Rusiyenen añlaşmaya kerek, belki Qırımnı olarğa olara verip de barış añlaşması imzalamaya kerek ya da başqa fikirler yürütken kişiler az degil edi burada da. Amma şimdi bu Rusiye taraftan yapqan cinayetlere köre şimdi birisi öyle aslı böyle fikirni digersine böyle bildirmege istemez, qorqar, çünki burada toplum buña hiç bir türlü fırsat bermez. Ve Qırım azat etilecegine bu ateşli, qanlı savaş yolları bol-bol açtı ve Qırım azat etilecegine şimdi birisiniñ hiç bir türlü şübesi yoq. Ve bunı Qırımnı azat etilmesinen bir-eki faktorlar var ve bu faktorlar da yaqın zamanlarda çezilebilir. Bu faktorların hem önemlisi Ukrainaya daa çoq modern, daa çoq uzaqqa urğan ya da uzaqqa Uzaq menzilli. Zarar kösterilgen silâhlar kerek ve birinciden işte bu modern toplar, artilleriya ve inşallah Ukraina bularnı bu sene alacaq, Ukraina askerleri ve o sebepten üç faktor var Qırımnı azat etilmesi. Birinciden Qara deñiz askeri flotu, Rusiyeniñ askeri flotu, bu gemilerge şimdi gemilerni batırmaq içün, urıp batırmaq içün şimdi silâhlar kelse. Ekinci faktor bu Keriç boğazından qurulğan köpür. Bu köpürni da patlatmaq içün yeni silâhlar şimdi qolumıza kelecek bu sene. Ve üçünci faktor Herson ve Zaporojye vilâyetinde bazı yerleri işğal etip, orada Qırımdan Rostov şeerine bir koridor şimdi qolunda ruslar tutalar, kontrol eteler ve burada da Melitopol şeerine başlayıp Ukraina askerleri o yerlerni azat etilmeye başlasalar, bu koridornı qapatsalar, o vaqıt Qırım böyle pişmiş bir alma kibi rusların qolundan böyle daldan tüşecek kibi rusların qolundan tüşecek. Ya halqımız içün siziñ fikriñizce bu 2022 senesi Qırımda ne, neni deñiştirdi halqnıñ aqılında, halqnıñ vaziyetinde umumen, içtimaiy vaziyetinde, zira ğaliba bu seferberlik bizlerni kene bir sarstı? Seferberlik şimdi bu soñunda sentâbrde kelip bizi çoq çoq ağır böyle urdı milletimize. Amma ondan da önce elbette milletimiz az şeyler keçirmedi, çünki 24-nci fevral saba künü başlanğan bu sıcaq ateşli cenk elbette oradaki de çoq insanlarımıza büyük riskler ketirdi. Çünki bazı insanlarımızın oğlu, oğulları mecburiy olsa da Rusiyeniñ ordusında ediler. Ondan soñra aqrabaları Herson, Zaporojye vilâyetlerinde, orada az insanlarımızğa böyle ücüm yapılmadı. Bazı insanlarımızı orada coydıq, de bugün de ne yerde olğanlarını. bilmeyik qaçırdılar. Bazı insanlarımızı bir aydan, bir buçuq aydan soñra ögrendik hapiste olğanlarını. İşte bu bizim milletimizniñ başına da keldi böyle zorluqlar, acılar. Bazı qorantalarımız burada esas Ukrainadaki olğan balalarınen, torunlarınen, aqrabalarınen bağ tutar ediler, kelip kiter ediler, nasıl zor olsa da, amma şimdi bu da qapatıldı. Ve soñunda kelip, elbette, Qırımğa, Qırımnı daa çoq ziyade böyle bir askeri qale kibi yaptılar, böyle şişirdilar askerlerinen, askeri bütün bu tehnikanen Qırımnı şimdi böyle bir poligon kibi şimdi. Birinciden bu Canköy, İçki, Cürçi taraflarında, çünki orada büyük-büyük böyle askeri toplumlarını azırlayıp, Hersona da oradan alıp baralar. İşte, çoq, daa çoq pisleri Qırıma ketirilir demege mümkün. Çünki bütün bu rus askerleri, men oları pis kişiler yerine körem. Ondan soñra, söylediğimiz kibi, 21 sentâbrde Rusiyede seferberlik, mobilizatsiya ilân etilmişti ve 22 sentâbrden başlayıp işğal etilgen Qırımda endi çoq evlerge poveskalar ketirip, insanları orduğa mecburiy almaya başladılar ve insanlarımız rus ordusına barmamaq içün kendilerini, qollarını qanlan, qanlanmaş, qan tökülmesi içün ya da eli qan lekelenmesi içün ya da kendileri öldürilmemesi içün işte bu seferberlikten uzaqlaşmaq içün Qırımnı terk etmege mecbur oldılar ve biñlernen insanlarımız başqa ülkelere kittiler, erkeklerimiz, genç oğlanlar, yigitler, genç yigitler ya da yetişmiş erkekler, amma askeri, askeriyge mecbur alınacaq yaşlarında olğan kişiler çoqusı qorantalarınen beraber çıqtılar. Şimdi bu statistikni tamam bilmeyik, amma añladığımıza köre, sentâbrden bu tarafqa köre, bugünlerece köre eñ azı bir altı-yedi biñ kişilerimiz Qırımdan çıqmağa mecbur oldılar ve şimdi bütün dünyağa yeniden dağıldılar. Elbette, bu insanlarımız Qırım azat etilgen soñ artqa evge qaytması meseleni şimdiden tüşünmeye kerek, yollarını. Ya nasıl mına, çünki bu aqiqaten de ağır bir mesele, menim etrafımda bulunğan, yani menim sınıfdaşlarım ve ilâhre qorantalarınen beraber ki, bu genç kişiler, 27 yaşında işte menim yaşdaşlarım, olar Kanadağa olsun, İrlandiyağa olsun qorantalarını alıp kettiler. Aqrabalarımnen laf etkenim vaqıt, işte Gülsüm, köyümiz artıq boşaldı, ailelernen keteler degen böyle haberlerni alam ve çoq üzülem. Bu ve siz muaqqaq bu vatandaşlarnen daa çoq laf etedirsiñiz, daa çoq olarnen irtibattasıñız mennen qıyaslanğanı vaqıt. Olar qaytmaq üzere ketelermi? Mına ne qadar ihtimal bar bu vatandaşlarımıznıñ Qırımğa qaytacağı? Şimdi burada böyle siziñ sualiñize qolay cevapnı bermesi maña zor ola. Çünki birinciden bu ketken insanların mentalitelerine çoq bağlı. Ana-babaları nasıl terbiye berdiler ve kendileri milletimizin keleceğini nasıl köreler. Elbette, men şimdi söylemey olmam ki, hepisi kimler çıqtı Qırımdan, bilgili sebepten, çünki biz çoq yahşı añlayıq bu kişilerni, orduğa barmamaq içün, Rusiyeniñ ordusına mecbur oldılar Qırımdan ayırılmağa, amma hepisi yüzden yüz qaytacaqlar, men emin degilim. Amma, elbette, bizge her bir Qırımdan şimdi ayırılıp da, amma Qırım azat etilgen soñ Qırımğa qaytmağan kişilerden. Hepisinden biz zayıf olacaq. Onı añladıqlarını ister edim. Çünki her bir kişi, bu bizim milletimizin küçük bile az sayısı olduğu vaqıt, her bir kişiniñ kendisiniñ rolü var. Tek Qırımda yaşayıp da, balalarını aslayıp da, ana tilimizi orada tiklemesi ve adetlerimizi saqlaması, küçlendirmesi, Qırımda olması kişiden fayda var bizim vaziyetimizde. Eger birisi qaytmasa, öyle añlamaya kerek ki, milleti daa çoq zorluqqa bu kişi qaldırdı. Çünki şimdi ketkenleriniñ sebepleri bar. Qırımda çoq büyük riskler bar o kişilerge. Ve kişiler şimdi başqa çaresine bulunmadılar. Amma yarın, ebirsi kün Qırım azat etildiği vaqıt ve bu sebepler hepisi yoq olduğı vaqıt, Qırımğa yollar açıldığı vaqıt, insan Qırımğa qaytıp kelmese, o vaqıt añlaşıldı ki, insan milletiniñ keleceğini tüşünmey ve kendi keleceğini de tüşünmey. Tek kendisiniñ böyle bol yaşadığını tüşüne. Amma bol yaşaması bir nesilin hayatına, 30 sene, 40 sene bol yaşarsıñ, amma balalarıñ o vaqıt assimilâsyon olur, torunlarıñ her bir taraftan kim olğanını unuturlar. Bunı insanlarımızğa köz ögüne almağa kerek. Ümüt etemiz ki, aqiqaten de bugün Qırımnı terk etken, mecburiy şekilde terk etken vatandaşlarımız göñülli bir şekilde Qırım işğalden qurtarılğan soñra keri qaytırlar. Aynı zamanda bu sene biz böyle bir problemnen de qarşılaştıq, rus ordusına mecburiy şekilde ya alınğan, ya da özüniñ istegi ile ketken bazı qırımtatarlarnı kördik ve men keçenleri bu özüni sözde qırımtatarı dep adlandırğan Qırımdaki, demek, bu propagandistik kanalnıñ yapqan bir leyhasını kördim. Demek, anda olar, bu sözde jurnalistler, bu menim asılda meslegime bir aqaret olarğa jurnalist demek, yani propagandacılar bir qırımtatar qorantasınıñ evine keleler, qırımtatarlar, ve işte anası anda otura da ayta, Balasınıñ fotografiyalarını köstere ve ilâhre ayta, işte menim oğlum balalıqtan berli işte asker olmağa istedi, Vatan içün küreşmege ve ilâhre ve bu sebepten demek rus ordusında şu an savaşa. Men bunı körip böyle çoq şaşırdım, açuvlandım ve açuvlanmaqtan ziyade böyle qayğığa daldım, bu balanıñ anası, babası kimdir eken? Bular qırımtatarca laf eteler de, İşte bular sürgünlikke oğramadılarmı eken degen şaşırtıcı böyle şeylerni kördim. Artıq bu Eyvaz Umerovlar aqqında aytmayım, olarnıñ vaziyeti belli, amma bular, siz nasıl qabul etesiñiz böyle haberlerni? Maña köre, men de bu süjetni gözledim, Alilem, çünki aynı siz söylediñizni men de şimdi köz ögümde bir qırımtatarı askeri öldürilmiş eken Ukrainanıñ toprağında bu cenkte ve evine geldiler, orada işte anası, orada qızcığı da bar edi, ya eki qızcıqları bir şeyler. Men öyle bir-eki süjet körmüştim da, o sebepten belki biraz qarıştırıyım. Amma bu annesini çoq yahşı böyle şimdi hatırladığım, çünki siz söylediğiniz kibi, işte mana oqudığı vaqıt oğlunıñ bu fahriy yarlıqlarını köstere, gramotalarını. İşte mana balalıqtan öyle istemiş eken, böyle istemiş eken, işte zorluqlardan qaçmadı eken, işte kendi hayatını mana Vetanı içün, devleti içün vermiş eken. İşte bu kişiniñ ebet qafasında her bir şey qarıştı. Çünki nasıl devlet, kimin devleti? O devlet seniñ toprağıña nasıl keldi? Seniñ medeniyetiñe, seniñ diniñe, seniñ insanlarıña bu devlet nasıl davrana? Ya da orada bütün öldürilgen, hapiske bıraqılğan kişiler, olar ne, seniñ oğluñdan çoq farqlı ediler, yoqsa olar da aynı tatar edi, qırımtatarı ediler? İşte burada çoq sualler bar. Ebet, rus propagandası biraz kendi böyle zorlanğanından işte biraz qazana kibi köründi maña. Amma men daa çoq ziyade açuvlandığım ve kendimi bile çoq raatsız körgenim, bu siz söylegen. jurnalistlerge, işte sözden jurnalistlerge, jurnalistlerin rollerine. Çünki bilesiñiz, er bir yaşayışta aslı kendi zenaatlarına bağlı ve o sebepten dünyanıñ etrafında ya da yaşayışta nasıl incelikler olğanını añlağan kişiler barlar. Misal içün, ocalar, jurnalistler ya da devlet organlarında çalışqan kişiler, oqumış kişiler, çoq bilgi er kün bilgilerini tazeleştirgen kişiler, internetni oquğan ya da internette çeşit türlü bağları qullanğan, Facebook olsun, YouTube olsun, digerlerini, ve bu insanlar bu bilgilerinden eger böyle faydalanmağa digerlerinen qonuştıqları vaqıt olmasalar, yalan söylemesinler. Şimdi bu jurnalistler ana bu ana ana bu qorantaya kelip, çakallar kibi etraflarını alıp, işte kendileri planlarına köre bu qadınnıñ ağızından kerekli fikirlerini, sözlerini çıqaralar da ve aqşam bütün Qırımğa, Qırımnıñ etrafına köstermege tırışalar. Mana işte Qırım tatarları da dersiñ ki, böyle isteknen, quvançnen rus ordusına varıp, Ukrainaya qarşı savaş eteler ve öldükleri vaqıt da, ya öldürdükleri vaqıt da ana-babaları buña, buña, bunı işte böyle bir quvançnen degil de, amma böyle bir añlatılacaq şekilde söyleyler da ve kendi öldürilgen oğlanlarına böyle bir işte namuslı olğanlarını bildireler. O qadar böyle bir aylandırıp, böyle ters söylediklerine men çoq açuvlanam ve bu jurnalistler ana bu ana-babadan ziyade sorumlu olacaqlar. Bu kod televizion jurnalistleri ve diger böyle yalandan insanları daa çoq ziyade şaştırıl, şöyle şaşmalatqan kişiler, şaşmalatqan kişiler. Çünki jurnalistlerin burada büyük rolü var. Olar çoq sorumlu olacaqlar ve cezasını verecekler. Böyle. Amma ihanetçiler iç kimsege kerekmey ve bu er vaqıt öyle oldı, em tarihten, em de bugün körüne. Bunı, bilesiz, men bu, demek, ihanetçi üzerinden soñki vaqıtları daa yahşı körem. Demek, soñ vaqıtları, bu savaş başlağanından soñra insanlarnı sözde özel operasyonğa destek bermeleri içün Qırımnı kezgen ve, demek, biz, qırımtatarlar, Rusiyeni destek etemiz degen sloganlarnı yansıtqan kişi bugün piketlerge çıqıp, işte, meni Qırımnıñ akimiyeti, demek, öldürmege istey, Putin yardım et degen böyle plakatlarnen çıqa. Bu, asıl da bu vaziyet nedir? Sizden soramağa ister edim, bu nasıl bir vaziyettir? Bir taraftan Rusiyeni destek ete, diger taraftan işğalciler onı öldürmege çalışa degen böyle sloganlarnı ifade ete. Yani artıq özleri bile onı istemeyler. Mence, er kes kim aqqında söz ketkenini bile. Çoq, çoq alçaq, aqılsız, namussız kişiler varlar, bugün de varlar. Ve bilmeyim, bu kişilerge biraz ögretmek içün daa ne kerek edi bu hayatta? Çünki onlar şimdi oğradıqlarını insanlar bir yüz seneye yaqın evelsi oğramıştılar. Misal içün, 1920-nci, sekiz, doquz, otuzıncı seneleri, 37-nci seneleri Qırımda Rus, Sovet Birligi devleti tarafından qırımtatar halqına çoq basqınlar, cinayetler yapıla edi. Ve bazı kişiler kendilerini qurtarmaq içün, digerleri içün böyle iftira yazıp, Товарищ Сталин, я настоящий, я не знаю, коммунист, а вот мой сосед. İşte digerlerini qaralayıp, kendileriniñ canlarını qurtaracaq kibi böyle davranmış ediler ve tamam, belki o insanlar o vaqıt o qadar aqıllı degil ediler, amma soñ tarihte bu her bir şey açıqlandı da ve şimdi bazı kendileri ruslarğa böyle pek yaqınnen hızmet etken. kişiler doqsanıncı seneleri bu talebeler ediler ve bütün bu mekteplerde Stalin zamandaki olğan böyle işte mehanizmleri oları bildirmiş ediler, ocaları ögretmiş ediler ve amma ders almadılar, aqıllarını toplamadılar. Şimdi bazıları ruslarğa hızmet etip de kendilerin yapqanlarına köre o qadar zor durumğa tüştiler da ve kendilerini qurtarmaq içün Rusiye devletine kendilerini daa çoq ziyade böyle bir Nasıl? Özlerini begendirmege çalışalar. Daa çoq begendirmek, daa çoq yardımcı olğanlarını köstermege tırışalar da ve ondan kendilerini qurtarmağa tırışalar ve siz söylediñiz bu eyva soyu, bunda bunı añlamaya kerek. Her bir qırım tatarı, her bir qırım tatarı, kimler meydanda tireneler, kimler Rus Federasyonunıñ Qırımnı işğal ettigine qarşı çıqalar, kimler boysunmadılar, kimler açıqtan-açıq rus devleti ne qadar çoq bizim milletimizge, Qırımımızğa yapqan cinayetlerini añlatalar ve kimler kerçekten de rusqa suvğa dayanma, rusqa inanma degen ata sözlerimizniñ yolundan keteler. Ve kimler varıp olarıñ bacaqlarıñ arasına girdiler, kimler olarıñ betlerini yalaylar. Kim olsa olsun, ruslar içün her bir qırımtatarı keregi bu dünyada yoq. Ruslar içün Qırım yarımada qırımtatarsız oluşı kerek. Ve ruslar şimdi taktik sebebinden olarğa yaqın olğan, olarğa yardım yapqan kişilerni belki eki, üç kün, bir ay dayanırlar. Amma soñunda olarnıñ da başlarını yoq eterler, keserler. Nasıl 1944 senesi hepisini sürgün etti Moskova, hepisini, birisini qaldırmadı. Yoq, bu Moskovaya hızmet etmiş eken, ya da bu, bilmeyim, rejimge yaqın edi da, bunı qaldırayıq da, digerlerini sürgün eteyik. Yoq. Şimdiki Rusiye devletine, şimdiki Putinge, şimdiki Moskovaya her bir qırımtatarı aynı, aynı. Ve soñunda öyle de yapmağa olar planlaştıralar. Amma, Alla, inşallah, olar bunı, bu planladıqlarını, planlandırdıqlarını becermezler, yetiştirmezler. Çünki Qırım ruslar istediginden çoq erten azat olunacaq ve orağa hepimiz qaytıp milletimiznen qavuşacaq. Amma ruslarğa hızmet etkenleri ruslarnen beraber Qırımnı terk etip qaçacaqlar ve rusların içinde daa çoq ziyade berbat olacaqlar, daa çoq pis olacaqlar. İşte bunı düşünsinler ve o sebepten şimdi bilmeyim, çeşit türlü böyle becermedikleri sebebinden rus ordusında bizim asker, bizim gençlerimiz, erkeklerimiz olsa, ya da bilmeyim, rusların organlarında çalışqan kişiler olsalar, şimdiden tez-tez oralarını bıraqsınlar, çıqsınlar. Çıqsınlar, qorqmasınlar. Olarnıñ tarafından kelecek zarar bu soñra kelecek zararlardan azdır. Onıñ içün kendileriniñ hayatlarını qurtarmaq içün rus ordusını bıraqıp, açıqtan oradan uzaqlaşsınlar. Türmeye böyle hapiske tüşseler, o, öldürilmesinden yahşıdır, deyip men böyle tüşünem. Çünki insanlar biraz kendileri de davransınlar, kendileri de seçim yapsınlar ve yañlış yolğa tüşken soyları o yapqanlarını daa çoq ziyade yapmasınlar da ve daa çoq ağırlıqlar başına kelmesin. Yani soñ olaraq 2023 senesinde siziñ fikiriñizce bizlerni ne bekley? Sizce aqaten de Budanovnıñ aytqanına köre biz yazda Qırımda artıq olacamız? Şimdi men o künleri bir ukrain televizion kanalına böyle bir sualge cevap berdiğim vaqıt dedim ki, Ukraina şimdi devlet olaraq köterile. Amma bu köterilmesi Ukrainanıñ yüksekleşmesi çoq qan tökülgeninen bağlı, biñler insanların hayatına bağlı, öldürilenler insanların. Ve daa başımıza neler kelecek, daa soñunacaq farqına degiliz. Amma Ukraina endi yüksekleştiği iç artqa tüşmeycek. Ve kelecekte Ukraina bütün topraqlarını toplaycaq, birleştirecek ve elbette Qırım azat olacaq. Şimdi bu sene olacağını biz çoq ümüt eteyik, çünki bütün faktorlar buña buña yol köstere. Ve bu sene Qırım azat olunacağına bu faktorlar bizge böyle ümüt bere. Şimdi eñ önemlisi, işte bu faktorları çalıştırmaq içün kerekli modern silâhlar Ukraina Silâh Quvetlerine. Bu silâhlar kelmesine de kerekli añlaşmalar yapıldı ve inşallah silâhlar kelir, askerler bunı bekleyler ve millet de şimdi birleşmiş ve millet bu cenkin soñunda soñunı soñuna ğalebenen bitirmesine emin. Amin, inşallah. Çoq sağ oluñız, Refat ağa, yayınımızğa qoşulğanıñız, suallerimizge cevap bergeniñiz içün. Nevbetteki yayınlarımızda körüşkence. Milliy Meclis reisi Refat Çubarov bizle canlı bağda edi. Sayğılı arqadaşlar, ATR ile oluñız. Körüşkence, dostlar.